Субуотаҕа бэс ыйын 11 күнүгэр Кангалаас бөһүөлэгэр 29 саастаах итирик туруктаах дьахтар икки оҕотун олордо сылдьан тимир көлөтүн хатаан салайбакка түннэстибит. Быһылаан түмүгэр 11 саастаах кыыс оҕо кыайан быыһаммата, иккилээх оҕо эчэйэн балыыһаҕа киирбит. Аргы испит туруктаах суоппардар уруулга олороллоро уонна суол быраабылатын кэһиититтэн тахсаллар оһуба утары иһэр массыына тахсан биэрээһин уонна суоппар болҕомтото суоҕуттан. Оттон нөҥүө күн өрөбүл үүнэр түүнүгэр Маҕанныыр суолга эмиэ улахан саахал таҕыста. Суол инспекциятын үлэһиттэрэ иһитиннэрбиттэринэн, Кадиллак Эскалейд массыынаны тохтото сатаабыттарын истибэккэ, ыытааччы түргэтээн биэрбит итиэннэ утары хамсааһыҥҥа тахсан биэрэн икки массыынаны түннэри көппүт. Быстах быһыыга киирэн биэрэн Toyota Succeed суоппара уонна пассажира суһал көмө кэлэ да илигинэ тыыннара быстыбыт. Суол быраабылатын тутуһан сырыттахтарына эрэ биһиэхэ бу маннык улахан сыыппаралар өлүүлээх уонна эчиилээх сыыппаралар суох буолуохтара этэ. Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн уопсайа 385 саахал тахсыбыт. Ол түмүгэр 43 киһи суорума суолланна, биэс сүүсчэкэ киһи араас эчэйиини ылла. ГАИ үлэһиттэрэ тиһигин быспакка төһө даҕаны бэрэбиэркэ ыыталларын үрдүнэн иэдээннээх саахал ахсаана аҕыйаабат. Хас биирдии тимир көлөлөөх киһи бэйэтин эрэ буолбакка, аттыгар баар дьон доруобуйатыгар, олоҕугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһарын умнубата наада. Суол быһыыланара биир үксүн болҕомтото суох итиэннэ итирик туруктаах ыытааччылартан тахсар. Дьон-сэргэ бу сытыытык турар кыһалҕаҕа туора турбакка, итирик уруулга олорбут киһи туһунан тута 02 эбэтэр 127 нүөмэргэ эрийэ охсон биллэриэн наада. Биир маннык эрийии ким эрэ олоҕун быыһыан сөп. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.